Ҫулталӑкри чи кӗтнӗ те асамлӑ уяв ҫывхарать. Ҫӗнӗ ҫула, Хӗл Мучипе Юрпикене чӑтӑмсӑррӑн кӗтекенсем вара ачасем. Шкулсенче, ача-пӑча пахчисенче ҫак кунсенче савӑнӑҫлӑ уявсем иртеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне тӗрлӗ районсенчен маттур та пултаруллӑ, шкулта хастар та тӑрӑшуллӑ вӗренекен шӑпӑрлансем килсе ҫитрӗҫ. Кунта республикӑри чи паллӑ Ҫӗнӗ ҫул уявӗ иртет. Театра кӗрсенех ачасем асамлӑ тӗнчене лекеҫҫӗ. Юмахри сӑнарсем чӗрӗлнӗ тейӗн. Шкул ачисене вӗсем хаваслӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. «Бремен музыканчӗсем» спектакль та асамлӑ юмах авӑрне кашнинех пытарчӗ. Ачасем спектакль курса киленнӗ май сӑнарсемпе пӗрлех савӑнчӗҫ, йӑл кулчӗҫ, хӑшӗ-пӗрисем шухӑша та путрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри уява пӗрле вӗренекенсемпе ҫитнӗ, хӑшӗ-пӗри вара паян уявра ҫӗнӗ тус-юлташ тупрӗ. Республикӑри чи паллӑ Ҫӗнӗ ҫул уявне килни кашни ачашӑн пысӑк чыс. Ҫак хыпар питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫак елкӑна килес тесе эпир ҫулталӑкӗпех хатӗрлентӗмӗр, конкурссенче хутшӑнтӑмӑр, вырӑн тӑрӑшса вӗрентӗмӗр, вырӑнсем йышӑнас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Эпир кунта чи ҫывӑх юлташсемпе килтӗмӗр. Пурте тӑрӑшакансем. Пурте лайӑх вӗренеҫҫӗ. 4-5 паллӑсемпе кӑна. Эпӗ хавас, савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа ҫитрӗм ҫак уява. Ҫак елкӑна эпӗ килмешкӗн тем тӗрлӗ конкурссенче, олимпиадӑсенче хутшӑнса. Уяври чи кӗтнӗ самант – чӑрӑш тавра пухӑнасси. Кунта та ачасен кӑмӑлне юмахри сӑнарсем ҫӗклерӗҫ, ташлаттарчӗҫ, выляттарчӗҫ, юрлас ӑсталӑха та тӗрӗслерӗҫ. Ачасем кӑмӑл-туйӑма ирӗке ярса ҫак самантпа киленчӗҫ. Мана Ҫӗнӗ ҫул уявӗ питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен унта питӗ нумай подаркисем, елка. Шкул ачисене хаваслӑ кӑмӑл парнелекенсем, паллах, аслисем. Кашни ҫулах уяв программине пуянлатма, савӑк кӑмӑл парнелеме ҫӗнӗ мелсем шыраҫҫӗ. Кашни ҫулах Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗ оперӑпа балет театрӗпе пӗрле ачасене пысӑк праҫник тӑвать. Пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн елкисене ирттерет. Кашни ҫул кунта тӗрлӗрен площадкӑсем, ӳнер площадки кӑҫал турӑмӑр эпир, мультфильмсем кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир кунта савӑнсах ӗҫлетпӗр. Уява килнӗ ачасене пурне те республика Пуҫлӑхӗ ячӗпе парнесемпе те савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.